Halo guys, lagi di Mendawa ini dengan Mas Hadi itu orangnya. Test drive ini loh. Nah, ini test drive. Nah, ini kemarin. Ini loh guys. Ini gini. Kresek ini tuh air minum. Wadah airnya itu loh sangat luar biasa. Nah, ini sepeda saya ini. Ini nemu. Penuh dengan karat, tapi bisa jalan. Beda dengan ini, rantai baru. Ada spion. Oke. Itu dulu ya, istirahat ini mau istirahat sebentar. Bye bye.